Azul, azul, bonjour, ssalam, ṣbaḥ lxir fell-awen. Anda tebɣum tilim. Aql-aɣ i Krim Belqasem, nleḥḥu ɣer Les Caɛban. Ad twalim, txwa la circulation, attan 7. Bac kan ad wen-id-iniɣ belli yella kra usemmiḍ ṣṣbeḥ akini. Yella usemmiḍ, yella ubeḥri. Voilà. Yella usemmiḍ, yella ubeḥri. Alors, voilà. Aql-aɣ nleḥḥu cwiya la balade du matin. La balade akka xeddmeɣ-tt acwar. Xaṭer d lɛali-tt i ṣṣeḥḥa. I ṣṣbeḥ ulac lɣaci. Donc on peut circuler librement. Ad nhedder d yiman-nneɣ kan. Voilà. Tis snat, en même temps, ad wen-id-nawi kra n yisallen. Ass-akini, timlilit n la JSK ɣef 5:45, à 6 heures moins quart, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɛla ḥsab Farid Zemmiti, asleɣmay amɛiwen, i d-yewwin awal ɣef wayagi, iwala-t Radio Tizi Uzzu. Ad ṣubbeɣ la caméra bac akken pour ne pas gêner. Tteffɣen-d yimdanen. Alors, pour ne pas les gêner, s la caméra. Tura i ttḍeggiren rrṣaḍ, ah? Tura i ttḍeggiren rrṣaḍ. Malheureux, hein? Normalement, tameddit, ɣef 7, maximum. 7, 8, umbeɛd ad ɛeddin ikumyan yettawin rrṣaḍ, ad awin rrṣaḍ. Iba tura, wid izedɣen di temdint tura i d-ttekkaren, ttṣubbun-d rrṣaḍ-nsen. Wid d-ittruḥun s tkeryas, ttawin-d rrṣaḍ yid-sen, ttḍeggiren-t ar les bacs-inna. C'est malheureux, hein, amek la société-nneɣ, elle est désorganisée, kis waḥed. Ad d-nuɣal ar la JSK. Donc, ad turar ass-akini la JSK ɣef 5:45. Ɛla ḥsab Farid Zemmiti, asleɣmay n la JSK, asleɣmay amɛiwen. Ɛla ḥsab yiwet la vidéo d-yeffɣen di Radio Tizi Uzzu, i nwala di la page Facebook n Radio Tizi Uzzu. Ɛla ḥsab-is, yenna-d ilaq obligé ad terbeḥ la JSK ma tebɣa ad tali ɣer le podium. Donc on l'espère. On l'espère. Aql-aɣ ihi dakini i l'entrée-nni. Azul, d tikli n tṣebḥit. D tikli n tṣebḥit, akken nwulef, voilà. Hat. Wagi d abrid yettawin ar Krim Belqasem. Dakini. Bien sûr, la JSK ma ur terbiḥ ara ass-agi contre Magra, ur ẓriɣ ara. Tamezwarut, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, les supporters drus ara yerzun. Ayɣer? Axaṭer lekter xeddmen, les étudiants ɣɣaren, plus l'horaire ɣef 5:45, awa i k-iruḥen ad. Amer iḍelli, tigi ad yexwu lɣaci. Amer iḍelli, c'est le week-end, ass n ssebt ad yexwu lɣaci. Imi mačči iḍelli, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen, Ben Cixa i iṭelben bac akkenni bac ad d-tili temlilit ass n lḥedd. Voilà, voilà, les conséquences, c'est que les supporters ur ḥeddren ara. Neɣ drus les supporters ara yilin. Donc, dakini, Akka tettwalim, à la sortie de la ville dagi. La sortie de la ville. Tura ilaq ad kupiɣ le direct dagini, hein. Lakin tagnawt, muqlet tagnawt. D asigna. Donc, ṣṣbeḥ-agi d asemmiḍ ciṭuḥ, yella kra ubeḥri. Yella kra ubeḥri. Ṣṣbeḥ-agi d asemmiḍ ciṭuḥ. Yella usemmiḍ. U diɣenni à partir n 1 ssaɛtin ad d-yewwet ugeffur, hein. Voilà, ɛla ḥsab srabes n tegnawt. Donc, voilà. Waqila ad uɣaleɣ kan syakini ar tamayin, mbeɛd ad neddu transport. Voilà, tura nekcem ar boulevard Krim Belqasem. Lḥaqiqa d waki boulevard Krim Belqasem. Déjà yeṭṭeɛ syakini. Ad nezger, ad nezger. Ad nezger. Voilà. Hop, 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 hop. Oh, ttɣawalen. Ttɣawalen. Akka tettwalim tamdint n Tizi Wezzu tettaki-d, tettekkar-d ciṭuḥ ciṭuḥ. Voilà. Voilà. La balade du matin. Ah. La balade du matin. Ah. Muqel tura dagini. Imi ara tɛeddiḍ ayen taki. Ha. Ilaq ad tebruḍ i imeẓẓuɣen-ik bac ad tɛeddiḍ. Ha. Ha, yella ubeḥri. Voilà. Yella ubeḥri. Ha. Ala n ubeḥri. Twalam amek yekkat ubeḥri? Isigna. Anna d isigna ttɛeddayen. Alam. Tteddun-d yeɛni, ha? Isigna. Rɛud d waḍu ttsuḍun. Rɛud d waḍu ttsuḍun. Ad irḥem Rebbi Crif Xeddam, taɣect-is. Netta yeqqaren akka, yiwet n taɣect. Voilà. Aql-ak yekcem-d tura deg ubrid n Krim Belqasem. Lḥal zdat anda yella lɣaci, ad nessens la vidéo. Voilà. Tameddit-agi d-nili yid-wen. Bien sûr, maɛta ad d-yili tiliẓri n lmatch-agi JSK NC Magra. Donc, ma d-yili lmatch, ad nili yid-wen, ad t-id-nkumunti. Espérons kan ad terbeḥ la JSK, axaṭer mulac mebla ccek Ben Chixa ad s-inin bye bye, ah. Tikkelt-agi ma ur terbiḥ ara, wellah ma yegra-d walu. Aha. Mi tuɛer, ah. Magra attan deg umkan wis 11. Tesɛa 13 tenqiḍin. JSK tesɛa 14. D acu JSK tesɛa snat temlilin n leɛḍil. Tesɛa snat temliliyin n leɛḍil la JSK. Donc ma terbeḥ lmatch-akini, ad ternu les matchs en retard, deux matchs en retard, ad tali ɣer le podium la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Tagi yeɛni tesmekta-yi-d yiwet la blague. Yiwet la blague. Yiwet la blague. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Tebɣam ad wen-tt-id-ḥkuɣ la blague-akini? C'est que yella yiwen yettaṣḍad. Yella yiwen yettaṣḍad. Yettaṣḍad lḥut, bien sûr. Rrif n lebḥer, yettaṣḍad lḥut. Donc, imi yettaṣḍad, iɛedda-d yiwen. Yenna-yas: "Amek i teṭṭfeḍ-d kra?" Dɣa yenna-yas, lḥaqiqa, yenna-yas: "Ma ṭṭfeɣ-d wakini i yettezzin rrif n tṣennart, akked sin i yettezzin, sin iḥutiwen nniḍen i yettezzin rrif-is, rrif n win i yettezzin rrif n tṣennart," yenna-yas: "Ça va me faire trois." Yenna-yas: "Ad ṭṭfeɣ tlata." Ah, oui. Mais ruḥ ṭṭef-iten-id. Alors akkenni, ma yella terbeḥ lmatch-agi JSK, ad ternu les matchs en retard, ça va faire trois. Ça veut dire, ad tali s tesɛa tenqiḍin ar umkan wis tlata. Donc voilà. Ya, tanemmirt-nwen. Lilic, bonjour, azul. Azul, lɛeslama. Aql-i deg winnat, tura ad nekcem ar, amek i s-qqaren, ar boulevard Krim Belqasem, anda zedɣen, anda llant les deux tours, les deux tours n Krim Belqasem. Ad wen-tent-id-ssekneɣ tura. Les deux tours APLF. Anta, wakini. Ur d-ttwin ara dagi. La tafat akini tqerɛed cwiya. Mazal ur d-tuli ara tafat n wass bac ad tt-id-twalim. Ha. Voilà. Krim Belqasem. Ad wen-iniɣ, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Bonne journée. Anda tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.